Branko Radičević je rođen u Brodu na Savi, danas Slavonski Brod, 1824. godine, kao Aleksije. Ali pre objavljivanja svoje prve knjige on će sa grčkog jezika prevesti svoje ime na srpski, Branko. U spomen na pesničku tekovinu Branka Radičevića, svake jeseni na Stražilovu, u Sremskim Karlovcima i u Novom Sadu održava se manifestacija Brankovo kolo. Po Branku Radičeviću se zovu trgovi u Sremskim Karlovcima i Zemunu, osnovna škola u Vranju, osnovna škola i ulica u Pančevu, kao i osnovna škola u Smederevu. Međunarodna nagrada Branko Radičević dodeljuje se stranom pesniku za doprinos savremenoj poeziji u okviru Brankovog kola. Brankova nagrada dodeljuje se za najbolju prvu pesničku knjigu na srpskom jeziku autoru do 29 godina. Nagradu dodeljuje Društvo književnika Vojvodine. Bez imena. A moj brate dragi, mili, al me tište rane. Ranile me devojčice, gizdave, mlađane. Al ću im se osvetiti. Ao, mili pobro, dok se samo poprivatim svoje snage dobro. De god koju divnu vatim, danju ili noću, dok se samo poprivatim svoje snage dobro. Mome mlade, mome lepe, 3 put lepše bile oko moga bela grla. Ali pobro, pre ti pesmu ja obeća jednu, pesmu trpku i kiselu, gorku pa i mednu. I tako mi na usnice prevarit te neću. Eto, započeću. Da li je Branko Radičević potisnut u drugi red, kao odveć naivan, jednostavan, sasvim pročitan pesnik, pesnik svačije mladosti, kome se više ne vraćamo, jer treba osloboditi mesto za druge, novije, modernije, intrigantnije pesnike, one čije pesme nisu na prvo čitanje jasne i zahtevaju veći trud da budu shvaćene, pa onda donose i veće uživanje. Nije u tome od malog značaja bio sud Jovana Skerlića da je njegov značaj precenjen i da se ne može više uzeti kao veliki pesnik. Dok su drugi govorili da je Branko u književnosti proizveo revoluciju i da naša moderna poezija u stvari od njega proističe. Devojka na Studencu. Kad sam sinoć ovde bila i vodice zajtila, dođe momče crna oka, na konjicu, laka skoka. Pozdravi me, zborit ode, dajde sele malo vode. Ove reči, slatke strele, minuše mi grudi bele. Skoči mlada, njemu stigo, digo krčag, ruku digo. Ruka drkta, krčag dole, ode na 2, na 3 pole. Još od njega leže crepi. Ali, de je onaj lepi? Kad bi sada opet došao, ma i ovaj drugi prošao. Jedan je od prvih pesnika koji je pisao pesme na narodnom jeziku i time podržao reformu jezika Vuka Karadžića. U to doba se jednim jezikom pisalo, slaveno-srpskim, drugim držale službe u crkvi, crkveno-slovenskim, a trećim govorilo u običnom životu. Prvu reformu jezika je probao Sava Mrkalj 1810. pozajmivši od nemačkog filologa Johana Adelunga maksimu "Piši kao što govoriš",
ali je tek Vuk Karadžić tu borbu uzdigao na viši nivo. Branko je bio zaljubljen u Minu Karadžić, ćerku Vuka Karadžića, i iz poštovanja prema njenom ocu tu ljubav nikada nije ostvario, ali joj je pisao pesme. Mnogi pesnici nisu imali hrabrost da nekome izjave ljubav, ali su tu ljubav pretočili u reči. Mini Karadžić u spomenicu. Pevam danju, pevam noću, pevam sele što god hoću i što hoću to i mogu. Samo jedno još ne mogu, da zapevam glasovito, glasovito, silovito, da te dignem sa zemljice, da te metnem među zvezdice. Kad si zvezda, sele moja, da si među zvezdicama, među svojim, sele moja, milim sestricama. Ukor. Desi dušo, desi rano, desi danče mio, desi sunce ogrejano, desi dosad bio. Ta sinoć se tebi mlada baš za celo nada. Sunce zađe, pade tama, a ja osta sama. Ala ljubiš moje lane, ala grliš slavno. Ljubi, grli, dok ne svane, ta već nesi davno. Već nedelja dana prođe, kako mi ne dođe. Jao zlato, tako od Boga, ta kako si moga. Nisu li nam mnogi podaci prikupljeni tokom polemika o pravom Branku zatvorili horizont za nešto što bi nam danas moglo biti uzbudljivije, što bi nas pažljivim čitanjem Branka moglo podstaći na još pažljivije čitanje njegovih pesama kao celina, umjesto da po njima lovimo još nepronađene tragove nasleđa i raspravljamo o tačnoj meri njegovih uzora. Cic. Al se nebo osmejiva, al se reka plavi, a ribarče u čun sniva, jasno ko najavi. On itnuo udičicu, ribicu je steko, metnuo na žeravicu, pa je tako peko. Žeravico, de se trudi, nemoj tako sporo, ribica mu veće rudi, gotova je skoro. Rudi riba još te malo, sad mu je pečena, srce mu se zaigralo, amo sad Milena. Dole ćemo jako sesti, al će da se sladi, moro bi te ribo jesti i da nije gladi. Pa je uze, pa njom brže da primakne kusti, čun se ljuljnu, on se trže, ode sanak pusti. U rodnom gradu, Brodu na Savi, koji danas nosi ime Slavonski Brod i nalazi se u Republici Hrvatskoj, po Branku su nosile naziv dve škole, današnji Mašinski fakultet i osnovna škola Đure Pilara u Brodskom Inogorju. Jedna ulica je nazvana po njemu, a imao je i dve spomen ploče, na rodnoj kući i starijoj gimnaziji, danas Mašinskom fakultetu. Pred rat 1991. godine sve je to uklonjeno, a od nestanka je sačuvana samo jedna spomen ploča sa Mašinskog fakulteta, koja se čuvala u depou Gradskog muzeja. Ona je nastojanjima Srba iz Broda 2018. godine opet postavljena na javnom mestu, u porti pravoslavne crkve u izgradnji, nakon što je srušena 1991. Osim nekih Srba koji su prisustvovali svečanosti ponovnog otkrivanja spomen ploče, nije se odazvao niko od zvaničnika grada i županije.
putu kraj. Ja obiđo mnoge dole, mnoge reke, mnoga vrela, gore, luke, stene gole, mnoge dvore, mnoga sela. I opeta nigde kuta deno mlađan da se stanim, da s nemirna manem puta, svog života dan predanim. Divni mesta vide dosta, divna beo, al ne dugo, nigde dugo ja ne osta, jer sve traži nešto drugo. Pa tako se levo desno po svijetu lupam. Sve je usko, sve je tesno. Da li ću što da slupam? Ko zna gde će još isteći taj nemirni život moj? Gde će silna želja reći dosta more, ovde stoj. Peva putnik, pa silazi kroz kamenje niz planinu. Put se vinu, on upazi divne drage i dolinu. Gleda putnik sa stene gole, o krasote, o divote, nos me stazo, dole, dole. Zakliktao od milote. Dole ga je staza snela, o da divna ovde čuda. Jedna moma stoji bela, kano snega mlada gruda. Oj devojko zlato čisto, ta lepša si nego vila, lepša nego sunce isto. Bili rano moja bila. Oj srećice iz nenada u moga me išti ćaka. Tela bi te moma mlada, tela bi te ja junaka. Putnik ište, otac daje. Eto, putu dođe kraj. Al i moja ruka daje, dragi rode, pesmu naj. Branko je umro od tuberkuloze 1853. godine, u 29. godini, a sahranjen je na grčkom groblju u Beču. Prohujelo je 4. veka pre nego što je grupa Srba okupljenih oko lista i udruženja Zora u Beču pokrenula ideju o prenosu njegovih zemnih ostataka na Stražilovo, brdo iznad Sremskih Karlovaca. Sve je bilo organizovano do pojedinosti, ali je sve i zaustavljeno zbog nesaglasja Jovana Jovanovića Zmaja i Laze Kostića. Zmaj je stajao na stanovištu da je pravi trenutak za Brankov povratak među sunarodnike, dok je Laza Kostić bio mišljenja da Brankove kosti treba preneti u slobodnu Srbiju, što ona u tom trenutku još nije bila. Zbog tog sukoba dvojice pesnika, čiji su odnosi i ranije bili zategnuti, ideja o prenosu Brankovih posmrtnih ostataka zamrla je u narednih 5 godina. Oživjela je tek pošto je Bečka Zora januara 1883. priređujući proslavu petogodišnjice prve narodne knjige Dositeja i štampajući spomenicu, sav prihod dala za prenos zemnih ostataka. Ta nova inicijativa došla je u poslednji čas, jer je pretila opasnost da do kraja te godine groblje bude preorano i sve kosti pohranjene u zajedničku grobnicu. Đački rastanak. Poema o početku odrastanja, izlasku iz idiličnog đačkog doba i ulasku u život kao bivstvovanju ka smrti. Oj Karlovci, mesto moje drago, ko detence došao sam amo, igra beše jedino mi blago, slatko zva ja med i smokvu samo,
dete malo, golušavo, tiče. Dođe, tiče, pa se tu naviče. Ovde, de krioce malo, prvi put je sretno ogledalo. Iz početka od grane do grane, od drveta jednog do drugoga, dok je smelo setiti se strane, setiti se neba visokoga, dok je moglo krila svoja laka nebu dići tamo pod oblaka. Pod nebo se digo tić i sada, al veseo nije ko nekada. Gleda dole reku, vrelo, luga, drva, žbune, gore i vrleti, pa mu čine do toliko druga, do toliko uspomena sveti, s kima dane prelepo probavi, pa i sada mora da ostavi. Teško mu se, teško rastaviti. Ali šta će kada mora biti? Za njih srce njemu mlado tuče, ali nešto na daleko vuče. On ne može više odoleti, pa se vine i u svet poleti. Oj, Karlovci, lepo žive tude. Al što mora biti, neka bude. Ta i mene nešto dalje vuče. Evo, pružam svoga raja ključe. Pa kada bi imao kakvu želju, jednu bi imao samo, ali velju. Kad bi tako smanjao se tudi da te mogu pritisnut na grudi, ta na grudi na svoja usta. Oh, željice, alasi mi pusta. Laka pesmo, odi u pomoć, jer ono već je blizu noć, de prigrli pesmo. Moja snago, pa i žljubi sve milo i drago. Vinogradi zbogom umiljati, zbogom grožđe, neću te ja brati. O berbo, tebe žalim kletu, ta šta lepše od tebe na svetu. Ko te beka nikad ne video, šta je još te sirotan video. Ao, braco, amo u to doba, dođi, vidi, čuj, pa ajd u groba. Zora zori, sve poustajalo, pa se uzbrdo veselo nagnalo. Svirac svira, puške popucuju, mome poju, momci podvikuju. Još te malo, eto vinograda, gledaj sada ubavoga rada. Beri, nosi, čas dole, čas gore, momci klikću, a pesme se ore. Živo, živo, jedan drugog kori, živo sradi, a niko se ne mori. Gledni samo posle uje svake, gledni, brate, one noge lake. Da tek što se svirac čuje, već u kolu sposkakuje. Kolo, kolo, svirac svira, noga zemlju ne dodira. Sitno, brate, iju, momci čili podvikuju. Svirac svira, ne da mira, a još više devojčice, njine oči i nožice. Dede, brate, iju, de poskoči, ne luduj, ko bi jako momak bio, pa se ne bi pomamio. Ao, sele bosonoga, zlati Maja do zla Boga, ne dala ti čarapica, ni lagani papučica. Da učiniš klepa klapa, za tobome dušo skapa. Oho, sele, vita stasa, drž se, braci, oko pasa. Kolovođa kolom bija, kolo leti, znoj probija. Al u tvoji nedri tuce okle snega do 2 grude.
čudo sele, divno čudo, ala bi se mlađan grudo. Kolo, kolo, naša dika, puška puca, cika, cika. Pa sve tako pucaj beri, pevaj, igraj do večeri. A kad sunce veće seda, besna momčad još se ne da. Ide kući, podvikuje, puni puške, popucuje. Svirac svira, moma poje, kolovođa zlato moje. Pa u krčmu te do zore, kolo igra, pesme ore, a u zoru s zajuhuče, udri opet ka i juče. Zbogom pesme, zbogom kolo, zbogom momci naokolo, zbogom kito moma mladi, zbogom grožđe, zbogom vinogradi. Sunce jarko zašlo već odavna, očo danak, došla nojca tavna. Mome platno davno pokupile, pa s odavde mene izgubile. Sve mi milo nojca rasplašila, što ne mogla, u tamu zavila. Nigde traga od dana bijela, crna nojca sasvim preotela. A lopeta čini se meneka, kao bela da zorica zori. Ptice poju, gore stoji jeka, a kraj mene potočić žubori. Ja se šetam, družina sa mnome, mi idemo Stražilovu tome. Pod nogama ona rosna trava, a sa strane brda mirisava. A ovde se potok pošalio, pa nam puta mladim preprečio. Preko njega skačemo lagani i evo nas na drugoj strani. A odavde sve još ubavije. Kako samo dolina se vije, kako gora podigla se gusta, a po gori sva ta lipa pusta. Lipa cveta, cvetići mirišu, a uz miris vetrići uzdišu, a uz vetrić kosi poklikuju, uz kosove braća podvikuju. A od Anče alasi mi beo, još bi dugo gledati te teo. Al kad mi se veće smrći mora, nek se smrkne između ovih gora. Tu nek mi se ladna kopa raka, tu će mene zemlja biti laka. Pa potrči bistrom izvoru, pa dovati tu lipovu koru, pa se napiji vodice lađane, pa ubrzajte noge lagane. Udri gorom, po stenju se veri, pa jagode, pa cvetiće beri. Zbogom ostaj krasno Stražilovo, mlogi te je u zvezdice kovo. Mlogi reče, a o rajska sliko, al ko ja te rad ne imo, niko. Tambur, tambur, sitna tamburice, udri po obrovu sićane žice. Danas ima, a sutra nas nema, ajdu kolo, ko će tu da drema? On u sredi u tamburu bije, a kolo se oko njega vije. Ao braco, ao tamburice, udri žešće u te sitne žice. Sitne žice, sitni koraci, nek se znade kad igraju đaci. Oj, vi srpski vitezovi, vi zmajevi, sokolovi, ta ima vas na iljade, al brojiti nemam kade, ta kad bi vas sve brojio, kad bi jadan vinca pio. Oj, Šubiću, Juraniću, turske glave beu trave. Mači vaši britka kosa, krvca vaša beše rosa. Rosa rosnu, javor zdiže, pevac izanj gusle zdelja, pa Bugari što ste bili štol desnicom počinili, dela vaša suncu ravna, neće skriti nojca tavna. Noći,
noći, davna noći. Ko bi Srbu u pomoći? Oj Čupiću, ljuta gujo, oj Ćurčio, mrki vujo, ao Luko, turska muko, ao Petre, plaji vetre, što dovati tursko more, pa o srpske razbi gore. Oj Pocerče, oj Milošu, naš sokole, slavo mila. Al na slavu Turkom lošu, jer im slomi pusta krila, sruši Drini u dubinu onu strašnu rušinu, vi zvezdice našeg neba, što sijaste ko što treba. Zvezde trepte, zvezde sjaju, ali danka još ne daju, Đorđe dođe, sunce granu, a Srbiji dan osvanu. Kolo, kolo, naokolo, vilovito, plaovito, napleteno, navezeno, okićeno, začinjeno. Brže, braćo, amo, amo, da se skupa poigramo. Srbijanče ognju živi, ko se tebe još ne divi. Rvaćane, ne od lane, oduvek si ti bez mane. Oj Bosanče, stara slavo, tvrdo srce, tvrda glavo, tvrci kao kremen kamen, de stanuje živi plamen. Ao ero, tvrda vero, ko je tebe još te tero? Ti si kano itra munja, što nikada ne pokunja. Ao Sremče, gujo ljuta, svaki junak po 100 puta. Crnogorče, care mali, ko te ovde još ne fali? Mačem biješ, mačem sečeš, mačem sebi blago tečeš. Blago turska glava suva, kroz nju vetar gorski duva. Oj sokole Dalmatinče, divna mora, divni sinče. Oj ti krasni Dubrovčane, naši danas beli dane, ta sa pesme i starine pune slave i miline. Oj Slavonče tanani, Banaćane lagani, oj Bačvani zdravo, zdravo, koju pesmi veći đavo. I vi drugi duž Dunava, i vi drugi deje Drava. I svi drugi tamo, amo, amo da se poigramo. Vatite se kola toga, od višnjeg je ono Boga. Cupni skoči, sitno kroči, pa zavedi, pa prevedi, opa cupa, pa načupa. Ali već je učestali petli, eto već je da se zora svetli. Dan se beli na istoku sprema, mene Stanka više ovde nema. Odo, braćo, zbogom meni sada. Zbogom, braćo, možda za svakada. Sećajte se mene, druga svoga. Sećajte se krasna doba toga, zakletve one divne svete. Braćo mila, zaboravit nete, nje sećajte uvek i svakada. Mene mlada samo kad i kada, samo onda kad čašu uzmete, pa veseli do dna ispijete, tada samo, tada veseloga setite se, braćo, druga svoga. Kažte samo, makar u pameti, mlogul s nama on osuši kleti. To je dosta. Ja ne tražim više. Zbogom, braćo, mila i suviše. Bili živi, veseli i zdravi, nikada vas ja ne zaboravi. Došao je i taj veliki dan, 10. jul 1883. godine. U Karlovcima su se okupile mnoge delegacije i pevačka društva iz oblasti Ugarske, u kojima su Srbi živeli u velikom broju, današnja Vojvodina, zatim iz Srbije, Hercegovine i Crne Gore. U sastavu delegacije iz Pančeva bio je i naš istaknuti naučnik Mihajlo Pupin, koji je tim povodom doputovao iz Sjedinjenih Američkih Država. Sećanja na taj veličanstveni dan
Pupin je objavio u autobiografiji Sa pašnjaka do naučenjaka. Divan je to bio prizor, puno nadahnuća. Posmatrati razjedinjen narod, ujedinjen suzama. Niko se nije mogao oteti utisku da je ta žedna zemlja, na kojoj je nikao koren srpskog nacionalizma, dobrodošlicom dočekivala te suze. Kad mlidijah umreti, lis je žuti veće po drveću. Lis je žuto dole veće pada. Zelenoga više ja nikada vidjet neću. Glava klonu, lice potavnilo, bolovanje oko mi popilo, ruka lomna, telo izmoždeno, a kleca mi slabačko koleno. Dođe doba da idem u groba. Zbogom, Žitku, moj prelepi sanče, zbogom Zoro, zbogom beli danče, zbogom svete, nekadanji raju. Ja sad moram drugom ići kraju. O, da te tako ja ne ljubljah, žarko, još bih gledo tvoje sunce jarko. Slušao groma, slušao oluju, čudio se tvojemu slavuju, tvojoj reci i tvojem izvoru. Mog života vir je na uviru. O pesme moje, jadna siročadi. Deco mila mojih leta mladi, htedoh dugu da sa neba svučem, dugom šarnom da sve vas obučem, da nakitim sjajnijem zvezdama, da obasjam sunčanim lučama. Duga bila pa se izgubila. Zvezde sjale pa su i presjale. A sunašce ono ogrejalo i ono je sa neba mi palo. Sve nestade što vam dati spravlja. U traljama otac vas ostavlja.